на Сириуса. Что там внутри интересно? О, желтый факт. Продавалась все украденное для вас. А что это? Маленькая желтая стала причиной невероятного. Это похоже на Сириуса. Где гэта я апынуўся? Што гэта за колба з бурлівымі вадкасцямі? Вот из этой штуки. Читас! Чипсы! Бачыш? Не разумею толькі, дзе гэта мы? Ні мэблі, ні вокнаў. Мабуть, ми опинулися у будучині? Дайте фиг. Не щеплися! Я щепанула тебе, как переконаться, что у всех это наяве. В наступный раз только себе щипли. Лепш давайте подумаем, як мы тут опынуліся і што гэта за месца. Ну, добре. Почнем с тебе. Як ты тут опинувся? Так, я збіраўся намаляваць карціну на конкурс і адкрыў кнігу Андерсона «Снежная королева». Ліхтарик сядзеў у мяне на коленях і нешта круціўся. Я пасадзіў яго на пісьмовы стол для свайго малюнка і пайшоў за вадой. А калі вярнуўся, убачыў такое! Что? Ліхтарик абярнуў скрыначку з жоўтай фарбай, і яна пачала расплывацца па ўсёй старонцы, пакідаючы словы Холодно, пустельно, грандиозно. тысячи кавалкаў таких аднолькавых і правільных, што гэта здавалася нейкім фокусам. Я пачаў змываць пляму з кнігі, як ліхтарик затупаў лапкамі, пакідаючы жоўтыя слядочкі. А пляма стала павялічвацца ў памерах. Расці, расці, расці! Раптам пачуўся трэск, шапаценне, шпыр! Разорвалася лямпачка. Я заплюшчыў вочы, прытуліў ліхтарик на сябе. Жоўтая пляма стала такой вялізнай, што заліла ўсю падлогу. Я адчуў, як раптам нехта моцна схапіў мяне за нагу і пацягнуў уніз. У ліпкае пакроцце фарбы. А калі я адкрыў вочы, апынуўся тут. Вось гэта да! Вось гэта гісторыя! А ты, Яна, як сюди потрапила? А я ела чипсы и спешилась написать домашнее задание по математике. Ну, как легче на танцы. Там затройся письмовый стол, аж на линейке стали подскокивать и поветры. А прошнее, что я памятаю, як закричала «Мама!» Нехто схопил меня за ногу и потягнул вниз. Ось гэта да. А ты, Алина, як сюди потрапила? А я сидела дома и вышила текст новой роли у спектакле. Ну, вы ж ведаете, я занимаюсь у театральной студии. Моя кошка Люсия глядела не міргаючи і, здавалося, уважливо слухала. А коли я дошла до слов «Я сапраўдная чараўніца, дзеці. Я могу начаровать снег, дождь, гром, крыпли, крапли, пуф!» Узнёмся чорный дым. Кошка Люсия зашипела на когось небачного. Хтосьці утягнув меня у воронку. Чараўніцтва нейкае. Ага. Ой-ой-ой! Пузырі! Що я не кажуть? Нічого не розумію. Хто такі? Тролі? Гноми?
Вось гэта мы телепортоваліся. Послухайте, а може я не добре? Не, мабуть, я не дикие. А давайте поспробуем их приручить. Галина, чипсы давай. Дайте мне чипсы. Вот это да, полостеньки. Так, поспробуйте. Не, гэта ежа. І гэтую смакату трэба класці ў рот. Вось так. Глядзіце, ім спадабались наши чипсы. Просто вниз упали. Што гэта? Некий прибор. А! Здається, я став розуміти говорку. Што яны кажуць? Та докранітеся самі, та ведаєтеся. Нічого собі! Яны такія милые! Откуда берется у тебя волос? А чему у вас очі розового кольору? Сколько крапли у сонця? А сколько кілометрів від вашої країни до нашої? Мені колосики! Кого шукаете? Ну такие дети. Кто будет над лугом? А кого вы малюете? Мы разумеем человечков! Дивозний прибор подобний до Google-перекладчика. Треба нашим науковцям гэты прибор привезти, и мы больше не будем вывучать замежные мовы. А, Смолкните! Не бачите? Вибрации вашего смеху могут взломать моих когосиков и чагосиков. Сзади. Хто гэта? я бачив подобних персонажів у кіностужках та замки рицарів. Здається, гэта не екіпаж. Як? Я паш. Паш сам ваш. Это значит, по-вашему, самый важный паш. Разумеете? Повышенный паш. Я там сам ваш. Добрый день, вечер, ночь, что тут у вас? Мы дети. Сапраўдныя дети с планеты Земля, с краины Беларуси, с города Могилёва. У кожного з нас є тати, мами. Ми вчимося у середній школі, уміємо читати, писати, лічити, рішати задачі. Кожен з нас займається своїм видом мистецтва. А скажіть, коли ласка, раз ви самый важный паш, хто ви? І тих это ми опинулися? У минулому? У будущем? Мы окунулись у параллельном свете. Я сам и маленькие человечки, жыхары краіны гармонии. Мы шмат гадоў працуем над адкрыццём сакрэтнага модуля рэцэпты сусветнай гармоніі. Кіруе нашай краінай прыгожая і таленавітая прынцэса гармонія. Яна павінна адкрыць і перадаць сакрэт у космос. Нічого не зрозуміла. Сапраўды, што значыць ваши словы? Мои слова означают, что космос будет иснавать и развиваться для науки и мастацтва, а войны, разбурение и агрессия сидуть у небыт. А при чому тут ми? Якраз вы, дети, и повинны знайти секретный модуль. Хіба ми володаємо нейкой суперсилой? Ми ж не вундеркінди. І з чого ми почнемо?
Вау. За знайомство со мною. Доброго дня! Я фокусник Ікс. Вітаю. Я принцеса Гармонія. Не хапало нам тільки фокусників і принцес. Нам домов треба. Є ще уроки робити. Нас батьки чекають. А фокусники і принцеси хай далі живуть у своїх казках. По моим загадям фарба растеклась желтыми плямами, разбилась лямпочка, и фокусник Икс телепортовал вас у казочную краину. Вы опынулись в этом покое, тому что Савелий, Мастак, Украина. Яна, Это актриса, Украина. Я слышал. Алина, Харли. Украина сказала. Я слышал. Я Чего вы покажу тебе размовляете? видео. В Украине гармонии есть села мастацтва. Вам необходимо отправиться туды, на В пошуки Украине секретного можно сказать модуля. еще. Коли знойдете, сможете вернуться домой. А что будет, коли не знойдем? Я переплавлю вас у живую моделью! Мы не можем быть проплавленными у гости. Ми вже йдемо шукати ваш модуль. Даже Ось ключ, який вам допоможе у пошуках секретного модуля. Где нам шукать эту залу мастацтва? Глядіть, здається, там світ. А де світ, там і двері. Туди і пойдемо. Насустрач пригодам і таємницям! Хлопчики і дівчинки, а вам цікаво, чи зможуть наші герої знайти залу мастацтва? і Мілан, дай секретний мені. модуль? Адказ на гэта пытанне вы знойдзеце, калі прачытаеце вось гэту кнігу. До сустрэчы на старонках кнігі Савелий!